Lume sisebenzile namhlanje. Sisebenzile namhlanje. Yabona lezi ampahla ukuthi manje ndihlambile. Tyhini mhlawumbe. Tyhini. Gqibile Lume. Hawu uyasebenza. Yo. Uyasebenza. Ufuna ubhatala malini ke ngo? 80 rand lokhu Lume. Ewe Lume. Impahla lokhu ziyasokolisa. Hayi. Ziyasokolisa impahla xa zihlamba Lume. Tyhini uchaje imali engaka ngokuhlamba impahla. Ewe Lume. Kodwa sasingayenzi thina lonto leyo yozigumbele abazalini kanjalo. Yayilixesha lenu ngoku, lixesha lethu ngoku. Hayi. Lixesha lethu ngoku. Kanjani kangawo ufuna ubhatalo? Ewe Lume. Hayi. Ndifumana nini le mali? Makhawulezisa lo Lume. Hayi. Ipinkiso kanye, ipinkiso Lume. Hayi, ipinkiso nyinyisi into. Singama 2000 alokuthi. Ma 2000 not apha kwam. Abo Lume. Sipho. Imali engaka? Ewe Lume, imali zama 2000. Hayi man, hayi. Hey tata, nami ndihlambile laptop yakho. Bihlambile. Ndibona mama ndifake emanzini. Enesephe ngumgubo. Ifoni yakho isephe emanzini, umtshini wakho ucaba inhloko. Semonekile. Ngibona. Ndifuna undibhatala 50 rand. Ngibona uhlamba ntoni? Ikhompile yameli niba ngumzala izolo. Hayi. Uthini uthini? Umoneke icingweni. Yo. Sipho. Onamntana wena. Ndisebenzile tata, nami ndiyasebenza. Uyasebenza unqayimba. Methotha lokho, thotha Lume. Usisile lo thotha Lume, thotha yima unqayimba. Usisiliziwe pha, uthe cela umboleka 10 rand ezintathu. Ewe Lume. Ezintathu? Ewe Lume, ezintathu. Yo, hayi uyandikeza chips kaloku. Hayibo Lume, Hayi uyandikeza chips Sipho. kanjani? Yini? Hayi. Ezintathu. Ndisela ningenanto ngathi mna ni-chips. Hayi, anda-chips mna wedini. Hayibo Lume. Wazigumbele apha kum? Hayibo. Tata, bangapha abantwana bakho. Abantwana bam, nguwe benguqhaga lakhe. Abanye ke banomama baba basecaleni. Unozinzile mama wenu uyaqonda. Qhaga lakhe ke usesikolweni yamazi. Jonga ke niba ishumi elinesihlanu. Abangaka tata, abenza kaloku. Tata, kufanele ubambe ikhuba. Ulime ngabegadini. Abenza kaloku tata. Tata, awuzali yahluhlu. Hayi, awuzali yahluhlu. Awuzali yahluhluza. Yahluhluza Lume. Ungembala ukhula nini ungembala man? Ukhula nini ungembala Sipho man? Yakhulu unqayimba. Ukhula njani man ungembala wakho man ngenza into ezingekhoyo? Lume, are you South African? Ndim lo wedini. Badla ngotsho mna African. Kawuthi 56. Kawuthi 56 Lume. Uthini Lume? Gigs. Kawuphinde utsho kamnandi. 50 gigs. Hayi Lume, hayi John vula ikiriva apha kuwe. Hayi. John mana. John. Hayi Lume. Hayiban. Utsho kamnandi futhi. Tata. Hayiban. Tata. Ibeke ivaseline futhi umlomo. Apho ndiyithathe khona. Uyithathe ivaseline hayiban. Apho ndiyibeke khona. Lume.